kénten lakas yuyu. Semangat niki, Om Swastiastu. Nggih. Rami niki. Rami motor mabalih ya. Tapi tan napi nggih. Jaja kucur, jaja begina. Jaja trompet lacur titiang dadi pregina sing maan karpet mriki nggih. Tapi sing kéngkén demen titiang aturang ayah mriki. Oh. Acara niki yang diselenggarakan oleh Forum Pelestari Budaya Tabanan. Luar biasa niki nggih. Tepuk tangan dumun untuk Forum Pelestari Budaya Tabanan. Sampun memberikan ruang untuk kita generasi muda niki, ya, utamaning niki. Sampun wénten wau tari lepas. Wénten makéh niki pengayah nggih. Malih petas kresek niki. Pregina di yakin niki. Énten mangkin titiang driki kan kénten, oh, pang, nak makéh niki pengayah niki nggih. Wénten titiang driki dat sisi, oh, wénten titiang ring Alas Bendu, ngiring sapamargan tabik pakulun betaran titiang sané maparab Nyi Ratu Sengkang. Ida pinaka sidi natan makadi-kadi, oh. Ngelah nika titiang nyama driki pang ten kedidin titiang wel driki. Dija nyaman titiang niki, oh. Mawasta Ni Luh Jero Sundri. Mirip dija ya né adin titiang. Luh. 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 Ngal, ngal, ngal. Tosan ya penonton niki. Kemangkin medal. Jani yang pesu, Rai. Jani pesu. Oh ya, jani cang pesu dija pesu ya, Rai, di tengah apa di sisi? Coba dumun takonin niki. Coba takonin malu tukang kecek, Rai. Tukang kecek. Beli, dija apa né pesuang beli? Ini tukang suling di tengah, di tengah gitu apa né ya? Di tengah, ngai, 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 cang baru tamat SMP not nyi. Tadi kemo lakona. Di tengah ija maksudné? Sing ya nak pesu jelas, bo. Di sisi. Di sisi. Nah, gitu terus mangkin. Pesangané Raris sana sampai. Gabeng seken ajak tukang kendang. Eh, betawang ke cenik penari do nak ditu ngoyong tawang. Seken cang igel mai masa ditu poloné ngoyong. Men dija nak ngoyong? Né nak dini melat mai ngoyong pan tepuk cang jegég. Pan tepuk jegég. Masa jit né tundu cang? Salah posisi. Salah posisi wi tawang. Eh, beli tukang kendang, salah posisi dan salah kostum juga. Yan mani. Kéngkén? Yan mani mabaju putih nak beli. Sing, nak cocok, Rai. Kéngkén? Baju Bajuné Kamené selem. Kulitné selem. Aget maan di senteran lampu dini, lilin sing kéto, sing segigi kan kena putih dini dong. Eh, tapi jangan salah. Jangan salah. Itu hitam-hitam manis. Hitam-hitam manis. Itu hitam cang manis nih gitu. Oh, itu. Lurus pakai lanjut. Yang kang hingga jadi Lina. Ya. Malah nih Lina. Tayungané alemat Ba bakat celahné, Rai. Suba bakat celahné. Ba bakat celah. Injak né yang ditu jit yang kan tolih nah. Adi jit. Tiga jambit jit yang jin cedut ndé. Jit yang cedut. Mula kéto, Rai, pak bener apa né asal tukang kendangé jit tolih. Berarti jit kan angsal. Jit yang angsal. Beli. Beli. Jit aku né tolih. Jit yang tolih Lina. Emang ngena. Kukuné panjang. Emang ngurangnya. Jin nak kepiong dék ditu, Li. Yang enak piong dék ini, Li. Ulang. Ulang, ulang. Ulang. Jin kepiong dék Lina. Manyurere. Ya, ya. Men kéné. Cocok ajak ke PKB. Cocok ajak PKB. Nyak ke PKB nyandi. Magambel. Sing. Ujang. Gulung-gulung kabel. Kenyem tukang kendang sing tolih nyi, Rai. Kenyem tukang kendang. Engkén. Anyang-anyang cang benih. Apa keseluk nyi tu? Engkén. Apa keseluk nyi tu? Genit, genit. Tadi sing nak itu. Sing tadi kéngkén maksudnya. Jorok. Adi kéné ramé gati nak mabalih, Rai. Ih, dija bin ngalih ni apa paling ramé ya? Paling ramé ni. Dija sing maan ngatur ayah kéné, Rai. Dija sing maan. Sing maan, coba nyi pikir. Sing kuang. Tongos parkir motor nak madagang, oh, dadi besik jak kelang ni. Nah. Dija bin ngalih kéné luar biasa. Bin saja tuni. Tapi cang demen main ngatur ayah dini, Rai. Ané ngawinan demen. Demen, penyanggra luar biasa dini tawang, Rai. Luar biasa. Oh, kéngkén mawinan cang orang luar biasa penyanggra. Kéngkén. Mara cang teka mai sing kéto, Rai. Ada nak nyanggra cang di malu, Pak Peceleng ajak lungkud. Peceleng, peceleng. Pecalang gitu nah. Né maju selem-selem. Ya, apa pecalang? Oh, pecalang ada, Rai. Pak Pecalang ajak lungkud. Lungkud. Oh. Nak beraksi. Nak beraksi. Nak mokoh besik. Mokoh. Sedang besik. Sedang maksudné? Sedang sing mokoh sing berag. Sing mokoh sing berag sing. Biasa-biasa ya. Tuh, ané mokoh mirip pedalem cang, katung cang jemak jak bapak itu. Ané mokoh nyemak katung. Ah, katung cang jemak. Ané sedang tuh ben sik pedalem mirip cang tas cang jemak. Ané sedang tuh nyemak tas. Tas. Ah, ini. Ni bané berag ni, pedalem sing manduman ya, Rai. Sing manduman. Paling ya sing manduman. Engkén. Doanya apa jemah gaé? Apa? Cang dinting aja ke belakang. Boya cenik peliret gitu. Bin ke di belakang, bin luar biasa. Nah, demen di belakang, bin luar biasa. Ke di belakang, tapi nak sempat pikir ada nak apa dan panitia ngaba jaja sing itu, Rai. Ngaba jaja. Ngaba jaja panitia. Ngaba jalan, ngaba jaja. Jalan. Kira rejang renteng aja telu. Ngaba jaja, ngaba téh, ngaba kopi. Jaja, téh, kopi. Ngaba téh, ngaba jaja, ngaba kopi, mabaris cara rejang renteng. Mabaris. Oh, cang negak aja nih. Negak. Majalan ngaba téh. Oi. Ngerti nyi maksudnya tuh? Maksud. Jaja. Hah? Kolok. Maksud jaja kolok, no? Jaja kolok pas kéto ya teka ngaba jaja, ngaba téh, ngaba kopi, majalan ya jang kan diep jang. Berpikir jamban, Rai. Berpikir. Basang cang seduk. Tuh sebenarnya jaja dadi amah apa sing gitu cang berpikir. Dadi sing orang amah-amah kasar tuh. Mana apa? Caplok. Eh, ngaé-ngaé kan sih. Dekat pas kéto jang apa jaja jang apa téh jang. Pulang lagi. Bah? Oh, mondé ke pulang. Oh, mondé ke mana menghibur, oh. Ya. Oh, ngajak liu ada pergi di belakang. Madé Rai jua dingeh. Ai, nggih titiang-titiang lu. Abas tiangé pireng jani. Nari sapamedalné iluh cara mangkin, minab wénten sané pabaosanan palungguh cokor. Ayu cara jani, iluh semua cana. Ada dini ring alas bendung. Oh, énten jani mu kasarengin iluh driki, sakéto adané di alas bendung, buka widia pangadulan. Ngiring Ida Hyang Sinuhun. Sakadinan gelah driki dados sisia, ngiring. Dados sisia. Pamagan. Oh, bener, Ida Hyang, Rai. Sinuhun gelah sané maparab, tapi Nyi Ratu Sumedang. Nyi Ratu Sumedang. Mangkin beneh né raga jani. Nggih, mapané nak bedo jani pisarat, meni jagi baosin Ida kan kénten. Oh, yén suba kéto ya tangkil ya, tangkil gelah pang sing ngalih jani lho. Madé Rai jalan jani jua madada.